أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير
مقيض يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا ملك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور جل جلاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام
الأكرام أسألك أن تحيي قلبي بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله يا محيي الموتى برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قامها الله وأدامها ما دامت السماوات والأرض سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة أقم الصلاة رحمكم الله. يعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أصلي فرض الصبح. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشاء الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن الله ينزل بقدر ما يشاء. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء
إنه بعباده خبير بصير وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور ومن يضلل الله فما له من ولي من بعد
عبده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت اللهم سلمنا والمسلمين اللهم انصرنا والمسلمين اللهم احفظنا والمسلمين واكفنا وإياهم أجمعين شر مصائب الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار نشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم إلهي يا ربي يا ربنا يا معبود سبحان الله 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 بحمده دائما قائما أبدا الحمد لله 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 الحمد
الحمد لله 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 رب العالمين على كل حال وفي كل حال وبنعمة الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا وافي الله يا كريم أنت الله يا هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله موجود لا إله إلا الله لا إله إلا الله معبود لا إله إلا الله لا إله إلا الله مقصود لا إله إلا الله لا إله إلا الله عظيم لا إله إلا الله دائم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وعليها بنبعث إن شاء الله تعالى برحمة الله وكرامه من الآمنين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سر حياة الوجود والسبب الأعظم لكل موجود صلاة تحفظنا بها القرآن وتفهمنا بها الآيات وتحفظنا بها سوء القول والعمل والنيات وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا
ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم يا فارق الفرقان منزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أشهد أن نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم نتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم نتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم نتوب إليه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا لا معبود سواه ونحن له مسلمون. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا لا معبود سواه ونحن له مسلمون. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا لا معبود سواه ونحن له مسلمون. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا لا معبود سواه ونحن له مسلمون. الفاتحة لحضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته ولمن الكرام ولجميع المسلمين والمسلمات من شريك الأرضين وأبوابها مالك خصنا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولا خصوصا إلى المغفور له آمين وأربع يوم ستي ومرمى بن أحمد سكرمي كريستيانو. والفاتحة خصوصا للشفاء خير الياتي بنت الوينانو. اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك اشف مرضاها شفاء لا يغادر سقما. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحيم يا مجيب السائلين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. الذين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم. صلى الله
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Para jemaah Masjid Sultan Mahmud Badarin Jawi Kromo Palembang dan pemirsa YMA TV dimanapun anda berada, yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur marilah kita panjatkan atas karunia Allah yang telah memberikan kita nikmat sehat dan iman kepada kita semua. Salawat serta salam tak lupa kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, pada para keluarga, sahabat dan para pengikutnya hingga akhir zaman. Baiklah hadirin para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah pada hari ini bertepatan dengan 16 Maret 2024 Masehi atau 5 Ramadan 1445 Hijriah. Telah hadir di tengah-tengah kita Fadilatul Ustaz Mas Agus Haji Ahmad Fatani Husin Umri MSI, yang akan menyampaikan ceramah agama dengan tema Hakikat Puasa dan Keistimewaannya. Sebelum memulai, marilah kita bersama-sama membaca umul kitab suratul Fatihah ala haziniyah wa qulinatin salihah wa ilhadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zuriyatihi walil baiti kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Baiklah, langsung saja marilah kita dengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Fadilatul Ustaz Mas Agus Haji Fatani Husin Umri pada Ustaz Fali Fasadul Maskuro. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima urlik wal khatim lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqu qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, uhayyikum bitahiyyatil Islam tahiyatan fiha salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati para pengurus Masjid Sultan Mahmud Badaruddin Jaya Wikromo, yang kami hormati para alim ulama, tokoh masyarakat cerdik pandai, jamaah sholat subuh. Semoga kita semua mendapat ampunan, rahmat, hidayah, taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama dan yang paling utama, mari ana mengajak kita semua untuk selalu mempersembahkan segala puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas segala limpahan karunia dan nikmat Allah jua pada hari ini, subuh ini, kita masih diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melangkahkan kaki kita melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Salawat teriring salam selalu kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat mengikuti jejak langkah beliau
yang benar dan tepat. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi kita bersyukur dengan Allah bahwa dengan kesehatan yang diberikan Allah, dengan waktu luang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dapat mempergunakannya sebaik-baiknya untuk mengumpulkan pundi-pundi amal kita sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kebanyakan manusia, kata Nabi, lupa dengan nikmat yang aku berikan, terutama nikmat sehat dan nikmat waktu luang. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikmatani marbunun fihima katsirun minan nas, as-sihha wal farar. Dua nikmat yang sering dilupakan oleh manusia. Nikmat apa? Nikmat sehat dan nikmat waktu yang luang diberikan oleh Allah. Kedua nikmat ini siogianya kita manfaatkan sebaik-baiknya untuk liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk ngumpulkan pundi-pundi amal sebelum kita nyesel kagetnya. Jangan sampai kalulah sampai ajal kita tiba baru kita nyesel. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah, jauh kesempatan aku sedengat jadilah. Kalau kau unjuk kesempatan dengan aku, maka aku akan beramal, akan bersedekah. Apa adanya kunjuk ke galau. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala, dak katik waktu lagi. Sekaranglah kesempatan kita dengan kesehatan yang diberikan Allah, dengan waktu luang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita manfaatkan sebaik-baiknya. Badiru bil a'mal. Bersegeralah kamu untuk mengerjakan amal-amal soleh. Amal soleh yang sesuai dengan standar dan ukuran oleh Allah dan Rasulnya. Jangan ngaku-ngaku merasa sudah beramal soleh. Karena amal soleh itu banyak komponennya. Sebelum dia masuk dalam kategori amal soleh, dia sudah terlebih dahulu kita lakukan amal thayyib, amal khair, amal ma'ruf, amal ihsan. Kalulah sudah keempat komponen ini tergabung, baru masuk dalam kategori amal soleh. Apa itu amal thayyib? Amal thayyib itu yang menyangkut dengan kebutuhan fisik. Ya. Makan, minum. Nah, itu. Supaya jadi amal soleh, maka jago makan minum. Jangan asal terabas leb baik. Masuk galau, tidak. Maka dia akan jadi amal soleh. Apalagi kita tahu kalau darah yang mengalir dari hal-hal yang haram atau dari sumber yang haram, maka doa kita tidak akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan laju baik. Pokoknya yang penting lui ya, yang penting duit. Anjak ke pokoknya. Jadi bukan dari yang haram, barang yang diharamkan, minuman yang diharamkan. Dari sumber pendapatan kita
yang mungkin menzolimi, yang mungkin tidak jujur, kita ngembeknya, maka itu tidak menjadi amal thayyib buat diri kita. Ya. Nah, kepengen jadi amal soleh, masuk dulu apa yang kita berikan kepada tubuh kita ini yang dikatakan amal thayyib itu. Harus dari hal-hal yang bersih, yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baru pacak masuk dalam kategori amal soleh. Ya. Amal khair. Apa itu amal khair? Amal khair itu sifat-sifat, ya, yang lahir dari diri kita itu dari sifat-sifat yang mahmudah, sifat-sifat yang terpuji, bukan sifat-sifat yang tercela. Dia tidak akan menjadi amal soleh kalau seandainya dalam diri kita masih ada, ya, sifat-sifat yang tercela. Amal ma'ruf. Oh pula itu amal ma'ruf. Amal ma'ruf itu sikap, pelaksanaan, ya, dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu dikatakan amal ma'ruf. Amal ihsan. Apa itu amal ihsan? Apa yang digawe ke itu dak katik lain niatannya karena Allah. Apa baik? Bukan semayang baik, bukan puasa baik, aktivitas sehari-hari. Sebagai apapun kita, apa yang kita gawe ke seluruhnya niatannya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita tahu kalau kita kepengen masuk dalam kategori orang yang beramal ihsan, anta budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Seakan-akan Allah melihat kamu, walaupun kamu tidak melihat Allah, Allah melihat kamu. Baru pacak masuk amal kategori amal soleh. Karena apa yang kita gawekan itu karena Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Nah, bapak-bapak baru pacak masuk kategori kelompok amal soleh kalau amal thayyib digawe ke, amal khair digawe ke, amal ma'ruf digawe ke, amal ihsan digawe ke. Baru jadi masuk kategori amal soleh, ya. Bapak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hari ini hari ke bukan 10 ya. 10 supaya cepat ngobrol kita ya dak, ngopi bareng. Aku setuju nian kalau ada apa sairan kawan-kawan masjid nih ya dak, habis sholat subuh ngopi bareng. Alhamdulillah ya dak. Ini bawa yang 5 belum 10 ya. Apa sekalian jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ada sebuah hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan, qad jaa syahrul Ramadan, telah tiba bulan Ramadan, syahrun mubarak, bulan yang penuh keberkatan. Kataballahu alaikum siyamahu fihi, telah diwajibkan kepada kamu untuk melaksanakan puasa pada bulan Ramadan. Tuftahu abwabal jinan, dibukakan bagi kamu seluas-luasnya pintu surga. Wa turalliku abwabul jahim, dan ditutup rapat-rapat pintu-pintu neraka. Wa tarullus syayatin, dan dibelenggu setan-setan yang selama ini
galak kamu kata kegawe salah digoda setan, ya. Padahal kamulah jadi setan. Ya. Jadi kambing hitam setan tuh selama ini pokoknya. Kalau kita ngawe kegawe yang salah, digoda setan aku ya. Awak padahal lah kemasukan setan. Ya. Fihi lailatun khairun min alfi syahr. Pada bulan Ramadan ada satu malam, ya, di mana lebih baik kita beribadah pada malam itu khairun min alfi syahr, 1000 bulan. Man hurima khairaha, siapa yang memuliakan malam itu, faqad hurima, maka dia telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, Bapak-bapak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi kita sudah puasa kelima, mudah-mudahan kita lebih dapat memaknai pelaksanaan ibadah puasa yang kita kerjakan. Karena kita perlu paham, kita ini kadang-kadang kujingo wong Islam ini antara puasa untuk mencapai tujuan syariat dan mencapai tujuan hakikat tidak dilakukannya. Kebanyakan kita umat Islam ini melaksanakan puasa itu cuman mencapai tujuan syariat. Paham ya tujuan syariat itu? Niat, ya, rukunnya itu kan niat, tidak rukun puasa itu. Kemudian tidak makan, tidak minum. Kalau yang sudah berbini dan sudah berlaki, tidak tidak berhubungan, itu ya. Mulai dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Nah, itu cuman yang kita gawe ke. Makanya jumlah wong yang tujuan hakikat itu semakin ujung hari nak kiamat ini semakin dikit. Seharusnya semakin banyak. Kalau kita berpuasa itu mencapai tujuan hakikat. Cuman kita kebanyakan mencapai tujuan syariatnya baik. Akhirnya itulah yang dikatakan oleh baginda Nabi, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Berapa banyak wong yang melaksanakan puasa tapi puasa itu hanya menahan lapar dan dahaga, tidak mencapai tujuan hakikat. Mana tujuan hakikat? Tujuan hakikat itulah yang ada di dalam Al-Quran yang sering kita baca. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Nah, itu jamaah sekalian ya. Tujuan hakikat kita beribadah puasa itu ya. Yang kata kita tadi menahan lapar dan haus, menjaga tidak bersetubuh dari terbit fajar sampai terbenam matahari, ya, itu kita gawe ke. Kemudian kita berusaha juga gawe ke untuk mencapai tujuan hakikat, ya. Sehingga betul-betul bermakna. Puasa yang kita gawe ke itu melahirkan manusia-manusia yang kembali suci, kembali kepada Id. Kalau mati, insya Allah mati dipastikan dalam keadaan husnul, yaitu
Makanya kita berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballirna Ramadan. Ketemu bulan Ramadan dengan melaksanakan amalan-amalan di bulan Ramadan, dengan melaksanakan mencapai tujuan takwa di bulan Ramadan. Bila kita mati, kita sudah siap. Tidak perlu takut, ya. Karena kita yakin apa yang dikatakan Allah, inna akramakum indallah atqakum. Orang yang paling mulia di sisi Allah itu adalah orang yang bertakwa, ya. Nah, Bapak-bapak sekalian, jemaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi makmanonian upaya kita ya mencapai hakikat puasa. Ya, kalau yang namanya takwa itu kan secara umum yang dikatakan imtisalan awamirillah wajtanibu nawahihi, melaksanakan semua perintah Allah, menjauhi semua larangan-larangan Allah, ya. Lebih rinci lagi takwa itu ada dikatakan wasari'u ila marfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ar uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra wal kazibina al ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kalau kita ngawi ke ciri ini, ya, dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebagian diampuni, ada yang gawe ke yang lain, seluruhnya dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Bila kita melaksanakan perbuatan-perbuatan yang menjadi ciri orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Alladzina yunfikuna fis sarra. Wong yang meninfakkan hartanya, ya, fis sarra wad darra, dalam keadaan susah maupun senang. Apalagi di bulan puasa ini, itu salah satu keistimewaannya. Yang kita galak ke adalah berbuat kebaikan, rajin sedekah. Ya. Karena satu kebaikan yang kita gawe ke di bulan puasa, di bulan Ramadan ini, biasanya kalau di luar, ya, terutama 3 bulan gejep Sya'ban Ramadan, itu balasannya satu kebaikan biasanya 10. Nah, itu. Sikok ganjar 10. Tapi pada bulan Rajab satu kebaikan diganjar 70. Di bulan Sya'ban satu kebaikan yang kita gawe ke diganjar 700. Pada bulan Ramadan satu kebaikan yang kita gawe ke diganjar 1000. Masya Allah. Makanya diomong ke oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rajab syahrullah, Sya'ban syahri. Rajab itu bulan Allah, Sya'ban itu bulan aku, Ramadan syahru ummati. Ramadan itu bulan untuk umatku, ya. Insyaallah Bapak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita akan mencapai tujuan-tujuan, ya, keistimewaan yang ada di bulan Ramadan. Kita akan mencapai derajat orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mencapai mengembalikan diri kita kembali dalam keadaan
suci, bersih, seperti bayi yang baru dilahirkan dari kandungan seorang ibu. Kalau prosesnya dari bulan Rajab tadi kita gawe kebenaran bener, tidak ujuk-ujuk nak dapet, nak nyari Lailatul Qadar pas di 10 malam terakhir, tiap malam ganjil baik pula, ada. Oh, megang tasbih ada, ngaji dari sudah terawih sampai subuh pokoknya. Memerlukan proses. Kalau nak ketemu dengan kemuliaan-kemuliaan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, perlu proses. Di bulan Rajab tadi, apa tujuannya? Kita memproses tubuh kita dari sesuatu hal yang kataku tadi, dari yang haram, dari minuman yang haram, ya, dari sumber-sumber duit yang haram. Jadi tubuh kita itu bersih dari sesuatu hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada bulan Sya'ban, itulah juga proses membersihkan hati, ya. Tubuh sudah bersih, kita proses pula hati kita bersih. Ngapa kita perlu membersihkan hati? Karena kita bakal balik, kepengen tak berjumpa dengan Allah? Pak, pengen. Apa kata Allah dalam Quran? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu tuh apa saat kita dicabut sakaratil maut, apa kaget pada yaumil mahsyar, ya. Pada hari itu kata Allah, dak katek guna lagi anak bujang kamu yang kamu bangga-banggakan, hebat, jadi Kapolri, jadi Pangdam, jadi dokter, jadi itu, jadi ini. Tak katek guna lagi kamu bangga-banggakan. Dan harta yang kamu cari, mulai dari ayam berkokok sampai ayam nyangkuk, tak tahu lagi halal dan haram, tak ada guna lagi kata Allah. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali wong yang datang kepada Allah yang memiliki hati yang bersih, ya. Itu mulai bersihkan hati kita dari sifat-sifat yang mazmumah tadi, yang tercela tadi, sombong, iri, dengki, riya, ujub, beda. Kita hiasi dengan sifat-sifat yang mahmudah. Emak kalau sudah punya sifat-sifat yang mahmudah, tidak kati lagi, ya. Nak benci dengan wong, yang tidak senang dengan wong, yang nak apa dengan wong, senyum kenyo baik, karena itu bagian daripada ujian hidup ketika berada di atas dunia ini, ya. Di dunia yang sementara ini, bawa anak marah-marah, ribut-ribut, dia gawe pula marah-marah, ya. Marah-marah naik ke darah tinggi, ya. Sisip-sisip stroke, ya. Tekapar langsung. Ada gunanya apa yang dikatakan oleh Nabi itu, la tardab palakal jannah, jangan kau marah maka bagimu akan diberikan surga. Ada nikmati baik, senyum ke baik, ngok mau kati, ya tak? Jangan pula masuk ke di hati, rugi kita jadi penyakit, ya. Senyum ke baik, lewat ke baik, ya. Nah, pada bulan Ramadan, bapak-bapak sekalian, proses untuk kita membersihkan roh kita, lengkap tak kalau prosesnya kita jalankan? Tubuh bersih, hati bersih, kemudian roh kita
bersih. Ya. Mengapa kita perlu membersihkan roh? Supaya kita betul-betul ucapan kita yang ngomong ke la ilaha betul-betul, ya. Kita galak beratip saman, kita galak beratip hatos, ya. Memang kita tak katik nuhankan selain Allah. Memang kita tidak nuhan ke nyembah berhala. Karena kita cerdas otaknya, mandai nak nyembah berhala. Ada mata tapi tak katik penjingoan, ada telinga tapi tak katik pendengaran, tidak. Lolo en buyan kalau nyembah berhala itu. Nak nyembah makhluk selain Allah, ada binatang, matahari, tak mungkin kita gawe ke. Cuman kita kadang-kadang lupa. Kita galak mempertuhankan hawa. Ya. Ya tak? Kalah aturan Tuhan. Itu yang galak matingan tu. Ngomong kaget la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bohong. Kalau kita masih memperturutkan hawa nafsu kita, kalah aturan-aturan Allah, pedoman-pedoman Allah dan Rasulnya kalah. Berarti kita masih mempertuhankan hawa nafsu. Ini yang diingatkan oleh Allah di dalam Al-Quran, bapak-bapak. Apa manittakhadha ilahahu hawa. Apa dak kamu jingok? Mak mano keadaan, kondisi wong yang mempertuhankan hawa nafsunya. Jadi pengakuan kita pada saat dari alam arham menuju ke alam, dari alam arwah menuju ke alam arham, ketika ditanya oleh Allah, ya, alastu bi rabbikum, tahukah kau siapa Tuhan kau? Alu bala syahidna, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Bohong. Kita masih mempertuhankan hawa nafsu kita, ya. Nah, mari kita proses di bulan puasa ini, bapak-bapak, hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Proses kita. Kalau milih pemimpin yang sesuai pedoman Allah dalam Al-Qur'an dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan karena pulus. Hati mati ngantu. Tuh anggap main-main kadang-kadang yang mah itu. Padahal kekuasaan itu menentukan kebijakan-kebijakan di masa yang akan datang. Untuk generasi-generasi kita. Karena kita mayoritas umat Islam. Kalau umat Islam lah pacak dibeli, selesai urusan dunia ini. Ya. Yang lucu nih kita jamaah masjid, jamaah musola melok-melok pula. Bukannya yang tak keruan itu baik. Yang berkopiah, yang berapa, mana bagian aku? Ya Allah. Ya. Mana ada lagi bakal pemimpin-pemimpin yang benar. Kalau uang bayar pasti nak dapat hasil. Ya. Siapa lagi yang nak ngurus ke maslahah ummah, kepentingan-kepentingan umat? Kalau kita milih pemimpin yang tidak sesuai dengan apa yang ada di dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan main-main bapak-bapak. Kita umat Islam ada rujukan, ada pedoman. Karena kita tahu, fal yauma la tuzlamu nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum. Kamu baca terus tiap-tiap baca Yasin, apalagi musim ruahan tadi, ya tak? Kadang-kadang asar, maghrib, isya, berkali-kali baca ayat itu, tapi tidak pernah kita renungkan. Pada hari itu Allah akan ngadili kamu
Dan tidak ada satupun yang dizolimi kata Allah, kecuali dengan apa yang kamu lakukan. Nah, nak jadi amal soleh, nah apa yang kita gawekan bakal dapat mempermudah kematian kita, dapat membuat kita bahagia di alam akhirat kage. Kalau apa yang kita gawe kita sesuai dengan ada pedomannya dalam Quran dan hadis Nabi. Tidak dijadi ke amal soleh kalau tidak keluar dari pedoman Allah dan hadis Nabi. Dia akan jadi amal soleh kalau ada petunjuknya dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Bapak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi sekali lagi mari kita merenung diri di bulan Ramadan ini. Jadi berusaha semaksimal mungkin bagaimana apa yang kita lakukan itu bagian Allah akan memberikan pengampunan kepada kita. Man adraka Ramadan falam yughfar lahu. Dan liman adraka Ramadan falam yughfar lahu. Celaka bagi wong yang berjumpa dengan bulan Ramadan tapi Allah tidak mengampuni dosa-dosanya. Nauzubillah summa nauzubillah. Inilah mungkin yang dapat disampaikan. Kalau ada yang salah mohon maaf kepada Allah, mohonkan ampunan. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir lisanana minal kazib wa tahhir qulubana minan nifaq wa tahhir amalana minar riya wa tahhir basarana minal khiyanah fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tuhfis sudur. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal du'a innaka antas sami'ul alim. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kami ucapkan kepada Fadilatul Ustaz Mas Agus Haji Ahmad Fatoni Husin Umri MSI yang telah menyampaikan ceramah agama. Semoga ilmu yang beliau sampaikan dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Baiklah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kami informasikan bahwasannya pada sholat zuhur nanti ceramah agama akan disampaikan